Jeniš to? Reduješ kaj svog dne. To je typ jeden. Zapłyszcze Piesek chwilę, za strowu śniadań. Ze sadą, to je przecież ważne. A nie typ 2, kusaj dokładnie. Za twój rzut nie ma problemu. Co pozbędzie, tu jest typ C. Gdzie wodę nie wiesz, to szybko trzeba złożyć. Aż potyczy, to iżo wiesz. Wieczorem nie jest serap, nie masz śmiemy sport, dość wody pi. To jest typ 5. Bez wody to nie idziesz, a pie woda żywy nie. Przedczas to nie, skocz na wahu. You know what to do. You know what to do. You know what to do. Teraz pójdziesz z tym na. Hej, jesz o porządku? Hej.